s'était dit, il est temps que l'arrêt s'exécute. Ces heures vont passer leurs dernières minutes. Ces crimes sont absous. Pour la dernière fois, les grains du chapelet ont tourné sous ses doigts. Tranquille et sans orgueil, il demande au vieux prêtre ce que Dieu peut lui dire en le voyant paraître. Et puis de son épaule arrachant son manteau, il livre ses cheveux à l'affront du ciseau. On le dépouille. Il perd cette écharpe charmante, qu'en pleurant ses amours lui brada son amante, qu'il crut comme au combat emporté au tombeau. Pour lui couvrir les yeux s'apprêtait le bandeau, quand son superbe front repousse un tel outrage. Dans son cœur indompté ramassant son courage, et d'un profond dédain soulevant la fierté, esclave à mes regards laisse la liberté. Le crime est une dette, un peu de sang l'acquitte. Je te donne le mien, prends tout, que je sois quitte. Devant ce bras captif, si la mort ne peut fuir, je veux qu'au moins mes yeux puissent la voir venir. Et sur le noir billot, il va poser sa tête. Le bourreau stupéfait le regarde et s'arrête. Allons, frappe. Et vers lui, le bourreau se courba. Frappe donc, cria-t-il, et la hache tomba. Le tronc recule et meurt. Le sang jaillit et coule. La tête convulsive au loin bondit et roule. L'œil terne agite encore un regard effacé. Puis la bouche se serre et la vie a cessé. Ainsi mourut Hugo, sans faste, sans parade, non comme un criminel que l'échafaud dégrade, en homme dont les yeux n'avaient pas dédaigné de tourner vers le ciel un regard résigné. Il s'était repenti, de pieuses paroles avaient sevré son cœur d'attachement frivole. Plus de reproches amers à son père outragé. De ce monde terrestre, il s'était dégagé pour aller habiter celui de la prière. Plus de ressentiment, ni de pensée altière, plus de fiel, plus d'orgueil et plus de désespoir. Il ne souhaita pas même de la revoir. Elle, rien que sa vue, hélas, sitôt ravie, lui par trop de regrets rapprochés de la vie. Il valait mieux mourir, oublieux de son sort. Si le bourreau soigneux de lui cacher la mort n'eût pas montré pour lui cette pitié grossière qui met des criminels les yeux à la lisière, il n'eût pas dit un mot. Le peu qu'il prononça, ce fut le seul adieu qu'au monde il adressa.